Anya laki din! Itayak pa'y ngayab-ngayab ken kamanong. Dinagdangdang ken. Ha? Agay ayab kagayam. Katuan, kulak manganan. Kasta ka di. Akat alaman nga lud. Mangantan. Kalpasan na, inakmad iya ayan da Madam Filma. Ha? Anyat mapan mo ibaga ken kuana. Hay, kasalita ko ma, no kahit na supply nak ito usirak nga agmula, ito kamatis. Ha? Amumitin, nalugi ta idin na pan nga apit, kapo iti kinababati please, so tinateng. Sa magay mat kiti, amanong, katuan kasaritam lang yat bakunana. Wen, tani, awan at talaga ti amok apangala ka iti pagpuunak nga agmula iti kamatis. Ala, umay ka pa'y ngarud tamangan tapay manong. Sakpay ka mapan. Ala, umay kan. Sa anak ba't anarigat akasarsarita berteng? Anya laki din. Agyaman ako na madam. Siya ko, ti makaamo iti abono, kas kadaan niya pa di tapang spray iti imulam. Ayo, agyaman ka talaga madam. Aywan gayam, siya ti makaamo kun akat saan ko pa asinaludsod no anyat imulam. Ay, kamatis ko madam. Ay kat nasaya at ano kasta, mayat nga agpaiso ti kamatis nga imulam ita abulan. Apag isaw, kalpasan ti upat abulan, nagapit kan taon, dadya abulan tinangin ti presyo ti kamatis. Siya pa ako mangalod, madam. Ay sigurado dahi taberteng, malaksid ka dagiti abono kan pestisidyo, tapno lumwang to kan tumambay tinangin na presyo. Saan tayo aliwayan ti agkararag kini apo? Kat, nakasagana ka din ti pagmulaam. Uwen, madam. Nakasaganan Nakasaganan ti pagmulaak. Iso nga itata nakasalita kayon. Mabalin kon arog yan, madam. Oh, si kabit kayang palipipito. Nakapasyal ka man dito'y balay, mi? Wamparay. Di mo kunain nga awisin nakmanin iti siyat. Ay, bigbigat pala yang ya. Si kaki di mo, pare. Sana day tatimaya. Gusto pa lang mantisyat tanay. Gusto pa lang mantisyat tanay. Makadadali ti salon at ako nadang. Apo, nagadukit nga. Imayak, tanadamag ko ngamin. Ani Madam Bill makanumit ti mga supply king kay timula makamatay. Ay, uwen pale. Hindi pa namin sa nalawas ang napana ka balay na kinasalita kit nagwenmet. Basta ka day. Oh. Paray. Ang mga kaya mo mga kadwa tayo ti karaday. Ha? Oras siya ngamin ka pare ko kumulaan ti pagpunak manay. Nalawa mo ti mulmulam. No kaya mau, agkadwata ko ma. Katwin na pale. Day talaga ayam. Kat, kumusta nga ilakay? Anya nga tinagsalitaan yung kiniberting. Imanugo mo bakay? Maya mga kadwa kami ti karaday. Ay, kat nasaya at adino kasta. Kat, anya nga kanu ti imula yun no bilang laeng. Kamatis Kayso mo tinagsaritaan na ka ni Madam Vilma. Katuan saya atong ti trabaho adi kini pari berting. Tapnusan anak kababain niya. Anya laki din ba siyang? Nakababay man nga ibagbagam kita. Ni, kunak adi taamok ngamin ti ugalim niya. Nakikadwa ka idi kini pari Jojo. Sakti mababain kan kuha na takabayatan nga agtrab-trabaho iji gardinyo kot. Adda ka iji tersena ni bakat galyang nga nabarbartak ya. Apo, iso nga ibagbagak manan ata mga naulit manan. Si kaki idi mo. Saan na maulit da jay man? Nung nalpasin na pasamak, nalpasay. Saan na maulit ko na manay? Lang. Ay, makabanog ka talaga ti garding jaw. Anya nga lud pale. Saan tamit ang mga opisina ya? Ay, sa bagay makindi Ay, inayan ito. Makabandog nga pa, so ngayon maagasan met ti bandog no makitaan na lang to ken ado ti bunga ti kamatis nga imulot. Ay, wumut aparay. Uno da ita.
Ore ka sa ti banaw, no napintas ti mula, kit makay ayaw mo iti mata. Magasan to amin abannog, apamang nga agapit, tapale. Sapay lang kong mga rod, apakay. Ayo, Magagaran ako nga agapit iti bunga ti kamatis na. magagaran iti apit ngay bagbagamit, pare. Ti ako napakit di, magagaran kan iti biyangay. Ay, yun na yung nga. Nga lagi ni. Nayon na mo tinwada kita pare. Puno ka di tinadamag ko, bes. Anya dita, bes? Nagkadwa ni manong mo, kaniberti nga asawa da di abasyang. Ay, wen, bes. Nagkadwada iti garden. Dandani, damutan nga agapit iti mula da kamatis. Ay kat nasaya at ano kasta. Naimbagman tayo manugot ti kabsat mo, anak ikadwa da di nga erengkeng kuana. Diyak man mo iti kamsat ko. Basta nagwin mo't latan ura amo na ti ugali da dyan, pipito. Wen nga rod, amok ngamin tinarabid na, hindi nakikadwa manan ka ni Jojo idikat. Baybayan na lang ni Jojo ang agtrab-trabaho iti garden. Kabayatan ti mapan na panagbarbartek di ta igit. Kaasin na. Awan pa'y mo tinibagbaga ti kapsat ko ngay narabid na ti kasta. Ay, rumbang laang Apay dila agbain no kasta pa'y lang taramidin na. Anya laki din da di tao. Itay ka pa nga scroll ita cellphone mo ya, Pipito. Kita am na ito bakay. 10 million ka no, ti premyaw. No asino man ti makaisuro, no sardino ti ayan ni Atong ang. Nakita ko nda ita. Kat, anya ko maitano 10 million ti premyo na. Mayat sa ti mapantumulong amang sapol king kuana Anya? Ay na, agtag-tagainap kan sa manan, Pipito. Ay nasaan man. Kit pudno mo ti bagbagak sana yan. Biglang yaman ano bilang laeng oh. Diyak amukan ka. 10 million ko naman. Pag pampanunuta, mga agpaisaw. Dakkel magatan ti 10 million kay. Nagado nga ibagbagam dita. Ingka kumanganan. Kanon ti pusa ti kanum kumana kada sa rejila misaan. Anya lakit din. Way mapanakaw. Ne. Papanam, apa anak kaimpaki mo tanti kawas mo? Punta ako sa Maynila bakay. Anya? Oo. Sana nga kang angaw man. Sana balit at damon insan lusing nga pagdaga sa kiyay. Ha? Masigurado nga iti panagawig kaw. Mayawig ko ti 10 million na premyaw. Imposible maano dyan mayro pa anda dyan nga atong ang. Ay na, nadadaulan kansan iti panunot. Tadahal nga ibagbagam may. Limpyo akpay lang basyang. Nyalaki iteng. Ay, umadanin ti panagapit yu iti mula yu kini pari Berting. Sa ita, ipakpakat mo manan dahil kinabagtit mo. Nung maiyawig ko lang ti 10 million na premyaw, ultimong basyang. Pagtalawang ka rito'y balay, winusan isubli ka ni Tinam, salbag ka. Tinak pa'y suportaran mga asawa mo. Atong ang unlay, apay, yak mapirukan. Anya? Napan Manila nila kay mo? Ay, huwan mari. Ay naapo. Jack amo na niya klase apa nagpampanunot ti adda kang kuan na ita. Una yun da dyan, pipito. Napan ni dyan Manila. Tapno lang makibiro kinaatong ang. Ang langarod. Nagado nga parikot ko. Nainayon pa ilaang deta asawa mabaliktad. Di pa nagpampanunot na. Apo. Dayta nga rod gumari. Agasam man ngamin. Iso asaan kun analapdan. Ta di madamang aglablabaak. Agim impake mat gaya man ti kawas na ti awanan bain. Ay, pasensya kan, Mare, ha? Talagang awan ti usta pa nagpampanunot asawa man niya. Ay, sa anak ang masahiri ti retang imbaga mare. Gaputa iso mat ti pudno. Anya lakid din na asawa, makalbo.
Kasla sure mat api manaw. Ay, masigurado na kano amayawid na ti 10 milyon a premyo. Di makaisuro kini atong ang. Ay, salbag! Isumit lagayam Idi na minsan pa yung aldaw nga awa kiti telepono. Ngayon pulos asaan asumungsong bat ya. Ha? Awanang, pinanawan na kan tikadwa mga agpuros kumaitimulay o akamatis. Hay, jak maawatan no niya't pampanunutan na dadya pipito. Awan sakit panunot nan Agasaman, amo namat anangina ti kamatis ita. Imbes sa maragsakan ko mata na pintas ti mulay o ken adu ti bunga na. Ngam na panidya Manila amang sapul kano kini atong ang. Hay, makamumit din San kumit nga imbaon amapan di Manila? Kasano nga ito ti panagpurusyo ko ma? Agnayo na klaya ngayon, iti tao nga ayabak tap numalpas iti agmalim. Anya nga kit awan mit ni Pipito. Mas pinil na ti 10 milyon niya atong ang salbagi diya nga tao nga. Hay, makapasin na di dya kumparem. Laklakayan. Ngayon awan pa iti husto pa nagpampanunot ti Jaske. Hello, Bagtit. Hilo pa kay. Unay, bakit kung ko na magkanya ako? Unay ka. Katpod no, mat. Naimbag pa kidi aja taong anda bagtit na tamaawatan ta bagtit nga rod. Yeah. Ngam si ka alimpiyaw. Awanan, natuluyan kansan. Si kaki di mo. Kat anyat, yaw awag mo. Kuha ngamin bakit? Nakaungatan din san lusay kanya. Kat asino kumatisan ang makaungat kan ka. Papakpakana na kano dito. Kuna na pa yung awang kano sir-serbe. Ay, pudno day ta, siya akong nga asawam ti mangibagbaga. Talagang awan sir-sirbem. Anya? Saan ka nga isakit? Ganabam ti kinaubing ti panunot mo, salbag ka? Hala, gusto ko mamit din na bakit? Pangasim man ta, pawitan na kita oray 700 pesos online. Pagpasahig lang, nga gamay. Pangasim bakit? Makawawid ako. Sige sa din, bagtit! Bye! Oh, paling Pipito. Nakasangpit kagaya, men. Ay, paray. Nakaawid ako. Idi kalman. Pet, kumusta ngay? Nayawid mo ka dito 10 milyon ni atong ang. Baratuan nakmetin Ay, si kaki di mo pare. Insulto nakpala mo ito. Ne, saan ka ngayon insultuin pare? Ibagbak lang bit at ipudno. Isumit nga rin tinapanami dyan Manila ya. Sana ya? Anya? No kaano anaapit amin ng timulat ang kamatis. Isumit ti panagawid mo. Ha? Kaya mo asawin nawanay. Nalpasay. Naibusan paray. Katwen, manulayang bit ti biyag ti kamatis. Apagbiit. Anya? Kaya manungay mo tibingay ko king kaparay. Ne. Agdamag ka pala ang tibingay mo kat dakdakil ti 10 milyon nga iniyawid mo. Ay, pangasi mapari ta sardengan na. Ang mga nugumurak iti mabayag. Tet, anya nga nga nugulain nak, kat ibagbak lang ang betipod no. Pangasim paray, itid mo tibingay ikaw. Amo ka nangina ti presyo ti kamatay. Isong itid mo ti osto abingay ko kunak manay. No adaman tibingay mo nga itit ko. Bayadak lang ang nagkata aldaw mo, manipod nagmula ta. Aging ga pinanawan nak anapan mo sinapol ni atong ang di Manila. Anya? Nugulain nak iti dayta. Awan maalamidak. Danugin ka man. Ha? Ne, sikapay lang ti adaganas na makaungot akasta. Durabon kanto pay ngay. Kipon no mo ti bagbagak Awanan ba yung najaberteng? No adaman ti awanan bain, kan awan iti husto pa nagpampanunot. Si kadayta, saan ati kumparem, salbag ka. Anya? Pagsasawam ni Berting, idinto ta si kamot ti adabasol na. Nagmayatan ngamin titulagan nyo, agkadwa kayo ti garden. Idi umadan ti panagapit yo, pimanaw ka.
Gapula ang iti 10 milyon ti salbag nga atong ang. Anya nga itanga nga. Ay, ang. Ita, sumanao ka. Tapnam mo man niya. Inutang ko laang iti kabsat ni Berting abaklat impaw it ko ang nagpasahim ang nagawid. Nagpuskol taro pa magsaw iti kasta Berting. Isimpam dahi ta panunot mo, laklakayan kan ng kasta ti panagpampanunot mo, kasla panunot ti bagtek. Yan lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anay! Nagsakit una yung tiyan ko, nanang. Kaslasan ko nakabalan. Anay! Day, saan ka unay analaaw kat nakababain? Kita man kat si kalaang tinakapigpig sa tingiwat na dito'y labor room. Diyak to kaya to, nanang. Kastoy matgayam kasakit ti aganak. Salbagkit din na itang ayat-ayat. Ay na, matayak sa matan. Nagbayag lakit din ti asawam aya. Ta iso ti mangkadwakan ka ditoy. Mababain ako ni ti kasta nga raramidam. Inawagak matan ni tay nanang. Sigurado pa umay tay jayan. Sikal manan, ananay ko. Kinayat mo tinagpasikog sa ita. Aglaaw-laaw ka. Nasaya at matandakan. Si Kanti mang kadway ti asawam dito'y labor room tarumwara kon. Sige na. Katagyaman na kiti pa ng kadwayo ta asawa. Ayop ka, Darwin. Sika ko matiagri ka takastoy. Numukla ko makastoy ka sakit ti aganak. Sana ko man na nagpaspasikugan ka. Anay ko. Una ka matulong. Nagalas mo titig sa bagbagam. Kababain, nagado ti makangag. Uray pa yan ti makangag. Awan bibiyang ko. Ag-relax ka lang amin Saan ka sumanao? Tapos sa nakarkaro sumakit ta tiyan mo. Uray aguli magak. Nasakit lata. Anay ko. Anay. Ayop ka, Darwin. Ay ala, nag-cute man tanti ka anang ka. Saklutak man. Ay, inayadam sina. Saan amon munyi ka day taa? Amom ka day, no kasano tirigat ko, anaganak. Saan mo masuksukatan day ta, no matnagmaw? Nag-OA ka matan manang. Para saklutak laang. Sukatan nga ibagbagamot dita. Ay na, ibagbaga ko ang tirigat ti aganakken ka. Kaslasaan mo nga amo no may lasat mo pa, no matay kan. Isuasan ka lang na makias asawa. Anya? Agbakbakutak abalasang kasta? Ibagbagak laang tirigat na. Jakmat kaya ti agbakbakut abalasang manang. Lakay, apay nga aging gaitak dinak mapampansinan ay. Igapo tayong babay na kaya ospital. Sobra mo ti panagsasaong kanya. Siyak matan ti pabasulang mi ti panaganak mo. Idinto anagayatan tamatadwa. Kasla siyak lang tinaggalas mo. Tay no mayibkas ko lang matati sakit a marikrik na. Tapno mariknam matati sakit na. San lang asyak ti makarikrik na. Apay rumbang ayakas jay taramidam. Apay nga dagiti taddo mga agan anak ijay. Kat saan da mo ta pagsasawan da asawa da. Ala, lipata mong day jay lakay. Saan nabali tawan mo't makaamam mo kada tayo di ospital. Uray pa siyak ti sang kakita dagiti agan anak. Ang mga no ibagada pa siyak lang tinangayat iti panagsikog mo. Ang mga no ibagada pa apinilit ka lang. Ala, husto ka din lakay. Di ka nagpasugnod. Basta nasakit tinakam ko iti kasdyang inaramin mo lumen.
tatang, umayak man. Apay, aday bagam. Awan tatang, umayak lang palabas iti oras. Katnukan anak ni bakit mo, bantayam kumaabarok. Masursuro na karon tatang. Ha? Apay Imbabay na kaya ospital. Ayop ka Darwin, naamok na kumaakastoy tirigat ti aganak. Diyak kuma nagpaspasikog ka. Kung kunanakit din. Anya, madimot ang agpaiso day tang ibagbagana. Kababain tatang. So imbes nga si kaswag, kat masursuro na kinkwana. Naawan ti ganas kung kinkwana. Ay, sana kasta abarok. Awatim latan di asawam. Asawam nga raw. Narigat nga min ti aganak mo. Iso nga agawid kan. Tamapan mo awiran di putot mo. Apay ayan ti asawam. Pimanaw nanang. Kat napananangay. Yakam mo. Kasla na sakit tinakam na kanyak. Gapo ka dagiti magbagak iti hospital nanang. Samba nga may na nasaya at dagiti imbagbagam. Sakto pa'y kat mabainak iti panagsasaom ijay. Anya nga ron ti maramidak ngay. Kajak mat ammo ti sasawak. Gapo iti sakit ang marikrik na. Siyempre, mabain mo't ati asawam. Agkidaw kalatan iti pamakawan kankwana ta si kamot ti nakabasaw. Uy nanang. Nagkidawak mo tan iti pamakawan. Pakawanan na kuman alakay. Di na kumamot papasan Kana anak ko launay. Nasakit nga ron tinahagam ko kadagidin sa usawang mo. Iso nga rod nga kidkidawak iti pamakawan. Ala, kasi kasungkit din tanak ta. Saan ako napakadanagan? Basta, nagkidawak kon iti pamakawan kan kalakay. Iso apakawanan na kumamot tan Dakkel magaya man taputot mo. Sakto ti may sa anino nga. Ay katuan na pare. Itapay lang, kumparen tawag ko ka. Ayun mo ta. Ayan ni misis mo ay pare. Si kaamot ti gawa Aglablaba? Ay kat pasaron man yun ani baby. Ha? Tap no maminsan ti panagrikat ako nada pare. Saanan pare? Huston ti may nga anak mi. Apay ngay. Kakaasak to man na pagsasawan ni Lomen into naganak. Anya? Uwan pare. Ang mga no pagsasawan nak tumanan. Lakay. Apay, kalbit ka, kalbit. Agpakaturog ka man Anya kamutan lakay. Anyan ti problema maya. Dakil ni baby. Oh, higit din na saya. Tapno saan ta marigrigatan nga agaw-awir. May metpay ko man umagnan. Saan aday tati kayat ko asawan? Dakilan ni baby. Ngam aging gaita, di nakmatan pagan Kaputa jak kayat nga agsikog ka. Mailiw akong lakay. Maturog ka kit din. Inton nagsikog ka manan, sakto manan ti papasulam. Ay, saanan lakay? Oo. Alan anya kamutan. Manun abulan tinapalabas adi nakpagan Ay, nagpintas at talaga to'y kaanak kakmanang. Kita mo, dumakdak ka la pumimpintas. Talaga? Asino nga iti karupurupa na? Si kansamad manang. Agpaisaw? Wan. Kuma, aganak kamot iti lalaki. Ay, saan kun akayat ti aganak manon? Kinunakmat kan ka nagrigat ti aganak. Adda nga rod asawam, mabalin ka dimot asaan ka nga aganak. Ay, basta. Jak kayat ti aganak manon.
Ne, apa yan manang? Anya di mapaspasamakan ka. Adan samat na kan ko na kontra iti tiyan ko. Naikontra wano agnginaw ka manan. Anya? Ay sabagay, saan ang nakaskas daaw no aginaw ka manang? Taadamot asawam. Kinunam asan mo na kaya ti agsikog. Ngam ita masikog ka manan. Nanang. Kasano ngay mananday ta. Inton aganak ka pagsasawam tumanan ti asawam. Tsak matamo agsikugak nanang. Naminsan lang mat nga day naramid mi ngam nagsikugak mat manan. Kat normal at adakat nga ron asawam. Nuapay kat nga mi na nagrigat ti aganak Sana bale, basta inton dumakkel lagi ti anak, kat nasingpet da. Ngam no pagsangitan da kalaang nga inada, day ta tinasakit. Sa bagay matkit di Kas kumakandalya nga anak yaw. Kitaam kat nagpintas nga ubeng. Apay, saan ka ama ay ayo kan kuana? Maayaw nanang. Malagayam, isuasaan mo na pagproblemahan ti panagsikog mo. Tama ka itadliw-liwa dagiti anak tayo. Itamasikog ka manin. Indon aganak ka, papasulan na manin ha. Jak maamo agsikugak. Dayamot makiasawa saan nga agsikog. Malaksid ano lupas. Saan ka lakuman anak ya sa asawa no kastamad lang nga agwala ka no aganak ka. Ala, ikarkarigatak to ti agsingsing pet into naganakak lakay. Rumbang laeng, tas si kamot tinang pilit kanya. Anay ko, ay salbag ti kastoy. Manjak ton na talaga. Agsinatan Darwin. Nasaysayat nga agsinatan ngamtay matayak. Kasla matayak iti panagrik na ka. Day tikot ti kong bulakang ka. Sikat ti kalbit akalbit. Itataaganak ka kasta ka manayin. Amo ka pagayat mo matlaang no kalbitan ka. Iso atap no sana na maulit ti panagsikog ko. Agsinatalangan. Pumanaw ka ni Jabalay. Malala. Lulay tati ko namdiso. Ala, daras sa marunta ka na. Agiddag ka nga agiddag tabarang rumor at daras ti baby ta. Tapno makapanaw tan dito ospital. Nalabasan ti panang ibabain mo kanyak dito. Makamukan dito'y balay. Ayabam ni nanang akaduam. Pagsagay sa hantan dagit anak ta. Alaak ti inaunang anak ta. Kukuamot tay may kadwa. Wen Darwin, day talangan ti solusyon tapno sa anak ngagsikog. Kanyak moten maanusan tinakaro apa nang ibabain mo kanyak. Sikat tinang kalbit ngam siyak ti babasulam. Uray ata kay kayat mo, mate. Oray pa niya ti bagbagam. Sikat ti muna anang kalbit kanyak. Kalbit ka, kalbit nga. Kahit agsina kayo nga rudain. Wanin tatang, kas jaymot ngamin ti ugali ni Lomen. Ngamasan anasayat nga agsina kayaw. Duan ti anak yaw, sayta agsina kayaw. Kati sumot ti kayat na tatang. Kasi madagit anak yaw, ano kas ka? Basol ni Lomen. Saan ko ang basol, tatang? Pinapanaw mo ti asawam. Pinapanaw ko, di madama nga aglible, burak nanang. Diyak kumakayatan nga ituloy na ti pumanaw, di nakaanaka. Kayat naman ti pumanaw, di binaybay ako na. Kastanto mga may ti ugalim. Anya nga ron ti maramidak nga ino kastoy ti ugalik. Kat pangaasiyo kumata, kadwaandak pa'y dito'y balay nanang. Talaga akadwaan ka takaan anak mo kat nga rod.
Imbes ko mga min ati asawam ti mga sikasukan ka, nga maawanan iti ganas, gapo iti kumkumpor, may nga ibagpagam. Sana bali na nang tamaudi da ito yan a panaganak kon. Tapi manaw kat nga rudan ni Darwin. Ay, una yun pare. Apay, isa nyo ka rin ang maayos, kani kumaray, tibagbagiyaw. Diyak nga ron kahit asyak ti pabasulan na. No kasi nga ganak pare. Iso na sa isayat no sa arin agsiksikog. Nagsimplian mo ti parikot yun. No saan na kayat tagsikaw? Nagadumo di ta pamuspusan pare. Ay kat iso at agrami diti pamuspusan pare. Tapno saan ko mang agsikog. Sa bagay sana solusyon ti panagsina iti dayta parikot yun pare. Niyalaki din. Darwin. Ang lalaki din. Apay nga adta ka dito. Mailiw ka itanak ta. Orayam ang makarieng ta nakaturog iti kwarto. Uray si kamat lakay kailiw kan. Ang lalaki din dito. Adday ta ka manayin. Nalipatan manayin. Tirigrigat mo ang anak. Iso akas ta ka manayin. Lakay, agawid kayon iti anak na. Diyak kayat ngagsina ta. Pangaasim ka di alakay. Oho. Di na kun maalay. Ti palagpakpakasim lomen. Awanin pamatikin ka. Ora ibagam asan ka nga agungot inton aganak ka. Saan muntumot laeng amatungpal. Talaga saan akong ngagsikog lakay. Gaputan na panak iti doktor. Ket nagpariseta ak iti mabalin nga usar tapno sa anak manen ngagsikog. Agpaisaw. Wan lakay. Nagaramid ak iti remedyo tapno saan tan ngagsina. Diyak kayat ngagsina ta Darwin. Isu nga agawid kayon iti anak ta. Ay, anya laki din. No ada problema. Alaan iti nasayat asarita. Tapo masolusyonan ti problema. Anya laki din. Gapota amin na problema. Ada solusyon na ako nada. Papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Siya kung ti makaamo dito, sir. Sige. Agyaman ako na ikin ka, Ami. Awan anyaman na, sir. Anya lakit din. Kunak, ano saan mo akabailan nga ramida na si Kalaeng? Ta ibaga ko makinidya at tulungan na ka. Ay, saanan, sir? Kabaila ka syaklaang. Mabalin kumot nga iyawid, talapas ag ijabalay mi. Ay, kaano ka diti pa nang isubmit ko iti daytoy, sir? No, mabalin ko magit inton Martes. Biyernes ita. Iso nga adda pa iti talungal daw. Ay, kabailak nga ramidan daytoy, sir. Malampay laang iti Lunes akat itad ko kada kayon. Sige. Agyaman akmanan, Ami. Awan na talaga day bida-bida ka trabaho. Ha? Asino ti ibagbagam, friend? Ne, asino pa'y kuma? May salaang matibida-bida ka trabaho tayo. Ni ami laang mat. Sa bagay, ni Ami laang mat. Ngumapay ni Ami. Adda ka din na aramid na? Nangag ko nga men, tinagsaritaan na ni boss itay. At yung paramid ni boss king kwanang. Dahil kat naskin ko maadwa at tao ti mga ramid. Ngam gapota bida-bida. Nakuna na nga iso kanulatan. What? One friend. Nakuna pa ni bossing king kwanang ay baga na kumakanuking ka. Tapno tulungam. Ngam imbagamot din ni Ami akabailan na kanaw. Uray awang kadwanang. Oo, na yan. Talaga amat ah.
Uray trabahuan ti dua a tao. Katrabahuan nang agmaymaysa. Kastamat at talaga ti bida-bida. Di uray man no trabahuan ko matilima a tao, trabahuan na. Tapno ka na yun ma-appreciate da. No anya launay Awan mo tinayon ti sweldo na. Iti kastingar aramidan na. May antay ulatan. Anya ngay nga ron, bida-bida ti awanan ba eh. Anya laki din. Unay na yati kastoy, makabanog, tiag trabaho. Ay ka talaga kasta Ay, mabit lang. Anya nga nagitamot. Imot mo ang nakakabil iti eco bag. Ay, jak nga minalpas ti ipapaaramid ni Bossing. Iso nga inyawid kun Anya? Ay, nabisinak lakay. Nakaluto ka din? Uy, nakasaganan ti makan ni kusina. Imunan anangan ti anak ta. Datalaan nga ti saan pa Kasta ka di. Alang aron, intamanganan, tado pa'y ti aramidag, inton madamdama. Apay ay ngamin ang masapol nga agiyawid kay ti trabaho dito'y balay. Abay, kurang ay ti 8 hours sa panagtrabaho, may trabaho yun. Ay apo, ayan ulay. Nagadukat sa ludsod mon. Ha? Saan matasikat timang trabaho no bilang laang? Ay una yun. Nalala, gusto. Dakas gaya mo tagsaludsod ita. Ala, inta mga na yun. Kastoy. Alauna ni ti parbango. Nangamjak pa'y nakagudwa ti aramidag. Ay, picturak man kit dita i-post ko iti Facebook. Sa kabilan iti caption na nga overtime until midnight. Wow, unay kan bakit? Ala, una pala iti parbangan, manda ka pala dito kusina. Ay, jak pa'y nga rod nalpas to'y aramidag. Unay daytan bakit? Manulain nga oras, ti pa nagturog mo no kasta. Ay, katanya nga rod. Talaga kasta Ituloy mo to daytan inton bigat bakit? Unay kakit din ay, maturog tan. Day takot ti ipuy-puyata mo. Ay, sanak man na pakibibiyangan si Kanuli. Makapabwisit. Ha? Noon matlang ti may tulong mo kanya. Nasaysayat pa ngayon ka maturugan. Ah. Sumanao, salbag kit de. Unay day talangam si kami. Kaslasaan ka na't naturog iti manuarabia. Ha? Ay, wala na. Diretso ba't atalo rabia sa anak katurog iti husto. Ha? Tapay ngay. Ano nga mintinyawid ko nga inaramid ko. Andi, kayat mo asawan, titrab-trabaho mo jay opisina yaw, iso tiyaw awid mo. Ay, wala na. Tapno lang maisambot. Ura deta na kinagagat mo, ame. Ay, kasta talaga, nana. Anyang nga rod ngay, katawan mo't dadu matalkan ni boss me. Ha? Andat kayat mo asawan. Kano nagsasado mga mindagiti katrabahuak. Kan may saan atalkan ni boss me isuda. Dadyana ka di kan bakla ti kayat mo asawan. Ay, katasino pa'y kumangay, nana. Kat isuda mo ti katrabahuak. Adamat kit di ati mabalinda may tulong dagiti daduma katrabahuak. Ngam dumalat tangamen ti trabaho. Kayat mo asawan. Si kalang ti talkan ni busyaw. Kaslakastan, nana. Oo na yan. Kat oray kasta, i-manage mo ladta ti oras mo tapno makaturog kay tinasayaatan eh. Kasla ka mo tan sumbe, tilangam ame. Unay daytan alangam ame. Kas kala sumbi. Anya? Hoy! Diyak magustuhan day nga angaw mo si kabakla. Ha?
Ni, ibagbagak laang mo tipod no agsarming ka ngay nga ta, tapno makitam day talangam, may 1 kilo ket 1/4 day ta ay bags mo salbag. Kasta talaga, ti ado ti aramidan na dito yung opisina. What? Kan, kasta talaga ti taltal kan ti boss. Ado ti aramidan na. Oh, come on, Ami. Taltal ka nakakadini, boss. Wano talaga lang nga pabida-bida ka dito'y trabaho. Anya? Tapno ang niya, masyado kang pabida. Agasam man, uray trabahon ti 5 a tao, kit ikarkarigatam nga aramidan asi kalaa. Tapno agparang lang asi katitaltal kanda, nga uray saan mat. Anya? Sadyang pabida laang. Sana kaya't asawon day ta, kit si kalaang ti mapagtalkan. Anya laki din. Hoy, nangan alhamot iti turad mo. Tala ibagam ti kasde kini ami itay. Siyempre, nagtao, di ti kinangisit ko, ti kinaturad ko, ade. Anya? Kaya't mo asawan, ada powers na dita kinangisit mo? Ada talaga. Saan man nasakti kaskasta na da nga ami? Isulak ano ti mapagtalkan iti trabaho. Puuna yan. Durabag tupay nga, urahin na. Hindi ka pala dinurab nga rod tapno maring iti matmaturog akararwana. Mariingki di tinatay na kararwana. Sika talaga. Agasam man. Ibaga nakidi nga isulak ano ti matalak. Isu nga isulaang ti ado ti mararamidan na. Ti awanan bain nga ami. Agraraman mo tanda dya babae. Saan aga po iti talak isu nga adu ti mararamidan na. Sadyang bida-bida lang ba? Kiti sumat. Datan tupay kat saan tapay anaaramid anang ngiyawid iti trabahuan. Katuan mat. Isulang ti akinaramid kadagita, takayat na, nga isulang ti map-appreciate ni bossing, salbag. Naimbag kumamot, no iti day tangar aramidan na. Kit adda na yun ti sweldo na. Gumawan mat. Agpapada tayo mo latta. Kasta talaga, friend. Saan asweldo ti habol ni Amia niya? No, dekat, titaktakdaran na nga ugali na. Ti bida-bida iti trabaho, anya lakit din. Alaman nga ro dyan Pangasim tayo lepas mo tayo aging gayintong Thursday. O sige, sir. Rugyak da ito itong madamdam, Good. Naskin nga min ama ipasa tayo la ito inton Friday. Isa amalpas ko man o Thursday. Sure! Ay, ala, sir. Syaklatan ti mga ramid iti dayta. Ha? Ang mga nusan nakabaulan ni Jana nga ilepas aging gainton Huwebes. Ha? Syaklatan, kunaktumet. Saan mo akabaulan dayta nga ilepas? Ibagbagakon. O sige. Sigalat nga ro nami. Agyaman ako na, ha? Awan anyaman na, sir. Sigurado nga min, asaan ang maaramid ni Jana dayta. Iso asyaklatan. Ay! Salbag kit di amin salbag! Po, nahinda dyan nga ami aya. Ay, bida talaga. At yun na pa din ni Jollibee tikas dyan ugali na. Bida ang saya. Kasla jak maklon da jingay naramid na kanya. Iti pa'y mismo sang wanan ni boss. Anya laki din. Pabida talaga. Kasla Jollibee. Bida ang saya. Kasla imparo pa na king ka nga wan apulos ti ka ba alam. Kan mararamidam Saan lang akasla, friend? Talaga ngayon parupa na. Agasaman, kurang lang kut ibaga na kinibos adam bulak. Saan ko marami ti paparamid na? Isu nga isulatan ka no ti mga ramid agasam dat. Di ka pala sinumbatan iti sangwanan ni boss. Tamnog nakam. Sumgarak man iti kasi nga ugali na. Bida-bida talaga. Ay, saan ko ma-describe ti kinaagin lalaing kan bida-bida na diti trabaho ya? Ay, adan tulad taal daw na dyan, Jana. Laglagi pa nga aming nga ginlalaing, kat agpatinggan tulad tati kinaagin lalaing da, Jana. Nalaki din. Adumanan na
ito inyawin mo, bakit? Aywan, ado talaga. Inyawid ko na, tamok ngamin asaan akabailan ni Jan nga aramidan. Ha? Iso ko matipang tedan ni boss. Iso ko mati mga ramid. Ngam amok nga ada pagkadambal na dayjay a babae. Iso ako nakasyakon. Oo na yun namin. San mo't siguro adambal ni Jana? Nalabos ka mo. Ne, takasla iso ti kanunungam ah. Nung atada kayo latan ti agasawa. Salbag ka. Anya? Hay, diya ka mo kang ka. Apay kami nga ibagam adambal siya tao. Kat po numat. Manumatan nga ulit nga imbagakan ka. Nga am-amuda kun ijay trabaho. Gapo iti multitasking nga kinataok. Isong arod nga awan makunan ni boss kanyak. Tauray aramidan ti lima tao. Kabaelak nga aramidan nga uray syaklaeng. Ngam iti saludso. Adda ka di mo tinayon ti sweldo, iti kastangar aramida. Pumanaw ka man dito inuli. Diyak kaya't makita na ita pa nag-group-grupam. Salbag ka. Nay, una yun day talaga, mami. Kakapsutak nga rod nana. Diyak maawatan tirik na kan maululawak pa eh. Anya, nagkapamayatan na rabyan ka unay. Sa dino pa'y kuma. Nagapuak iti trabaho ah. Nag-overtime ak ngamin. Ay na, pangaasim tayong kagpa-check up. Ame! Nay, matumba ka matan! Ay, tulong! Ni, napukawan mo tinitipot! Kasano na ito yan? Tulong! Apay nga data dito inuli. Napukawan kay ti puot, iti ijitersina ni anti muna. Naimbaglayan na, tadana ka nga gitipukaw na. Anya? Panghasim man, tausto nga minan ti panagpuypuyat mo, bakit? Husto nga minan, ti panangyaw-awid mo kadag itinaskan amat trabaho, iti trabaho yo. Agasam man nga taramid mo. Aging ga alas 2 iti parbangon, adda ka pa ilang agtrabaho. Anyan. Awam mo nga rin ti uray 5, ana-paralyze, anayon ti sweldom. Uray banking la kumakawayan. Anya laki din. Nagadumot na naibagam nuli. Pudno mo ti magpagak, bakit? Sana ya? Oh. Ita nga adda ka dito ospital. Adda nga raw ti maitulong ti bus mo. Ti pagtrab-trabawam. Awan! Awan bayad ti kinabida-bida ti trabaho, ami. Tandaan day ta bakit? Gapulang ita aramin mo abida-bida. Mo sa ospital ka. Aw nga maitulong da uray 5 nga duleng. No itultuloy mo pa ita nga aramid mo bakit? Hay! Jack Lamon! Naimbag man na, ta dito'y pay ayan nyo, tinakapukawan ti puot na. Ay, wan nga raw. Naimbag ta saan nga iji kalsada, nga awan babalay. Aywan, imbag ko ng tanadlaw ko pa'y. Kan, naimbag langan, tada nakangag itipukaw ko. Awan lat makunkunak iti dayta. Basol na mutlaang. Anyat kayat mo asawan. No saan ko maapabida-bida iti trabaho? No saan na ko matrabahuan amin, ti trabahuan ko maiti 5 tao? Saan ko mga agsakit akas jay? Nalabas to mga amin ti kinabida-bida na. Ah, kastagayam. One! Kunak ano isulaang ti taltal kan ti busyaw. Isu nga isulaang ti makararame, da isulaang mo ti bagbaga na kanyak. Ay, sana po no dahi tanana. Kaya't na lang amin ti agpabida, iso akasta, nyalaki din. Naimbag din ti nagsubli pa iti puot mo, ami. Ni, nagalas mo tanday ta pasungad mo si kabakla. Pudno mo ti bagbagak, Tanuin laylayon mo, asaan na nagsubli ti puot mo. Nakababain ko ma, ti pakay si istoryaan, salbag ka. Anya? Ibaga ti tao, anatay kalaeng, gapo iti ugali, mapabida-bida iti trabaho. Ura aramidin nga min ti 5 tao, kat agpresenta ka asikan.
Uray mo la iyawid, Diyos mio marimar. Ay, pangaasim man tahuston. Diyak kaya ti makirinig yar ita. Oho, ti ko nam kidni akit mapaypayswan ka iti bagbagak. Kitala ita amayat ka manan, kit sige manan alam amin, iyawid mo amin, nagiti matrabaho dito eh. Ijay mon balay yung aramiden. Anya, Barang iti may kadwa gundaway, ang mapukawan ka iti puot, kit makita mo ti resulta ti kinabida-bida, salbag ka. anya. Sakto latan ti mga istorya iti tattao, ti kinabida-bidam, itaas ibibiyag ka. Ay, anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nay, mare, apay nga gwalwalis ka katrabi eh. Ha? Taapay ko, Mare. Dakas ka de? Kasla saan ka matabak-bakutan? Anya? Apay, saan aya nga imbaga tinaganak mo amay parit ti agwalis itirabi eh? Pamati la ti tattao idi ang gaday ta kumare. Di kan tumat nga min mamate. Dakas nga ro ti agwalis itirabi eh, ta iwalwalis mo ka no ti swerte. Nagado ka nga. No kayat mo nga agswerte iti biyag, mamati ka iti ibagbagak. Awan mat mapukaw kan no agtungpal kakit. Tsaka mukan ka kumare. Anya? Pangasim man ta sa anak nga iramraman ka dagiti pamatim, asaan mat nga anak kapapati. Anya laki din. Ano dyan nangeg kung nga ibagbaga ni Aida itay? Bakit? Kunana, adakas ka no ti agwalis itirabi eh. Ha? Para kan kwa na katdakas, takas la ka no iwalwalis ti swerte ya. Naggadukit nga amuna da dyan nga kumarim. Iso siguro ati pa nakabilin dagiti apong na. Ngamno siyak, anya aga po sa anak nga agwalis. Kat nagadungarod ti wara dagiti ubing. Isuman. Patsin mo da dyan kumarim nga. Depende la tamot ati pa nagtrabaho kan panagagat no maipapan iti swerte. Punreta bakit? Sana maal-ala iti saan apa nagwalwalis iti labi iday ta. Anya laki din. Ay, dayjay at Jenny. Isu nga awan aasin suwan da iti biyag, gaputasan da apat dyan ti may bagbaga kadakwada. Ne, anya ka di marinday tang ibagbagam si Kaida. Apay manen anapan kadagiti karuba ti saritaan. Idi rabi nga men, nalabsak ni Jenny nga agwalwalis. Imbagakan ko na, adakas ti agwalis iti rabi. Sana mamati. Anya? Kunaday di apong ko, dakas at talaga ti agwalis iti rabi. Tamay walis mo kano ti swerte. Tila da kamot Aida. Nagadulag manen nga. Ne, tamay sa kamot. Ibagbagak lang arudan. Awan mat ti mapukaw no bilang tatong palam. Jak amuken Kaida. Apay malaala ayat ti sana panagwalis iti rabi ti swerte. Ha? Depende la tamot ay ti kinagagat, kinasarot ti tao. Anya lagi din. Ale, may isa kamat kumare. Ha? Apay kumare. Agwalwalis ka rabrabe eh. Anya? Tapay kuma, daki sa iya. Awan lat nagdumaan yung ni Jenny. Ha? Apay, saan aya nga imbaga dagiti naganak mo adakas ti agwalis itirabe eh. Dakas ti panagwalis itirabe eh. Takas lam iwalwalis ti swerte. Si kaki dimot kumari Aida. Anya kay kumatidakas na ti panagwalis ko itirabi eh. Kita dungarod mo ti wara, nagiti ka anak ha. Kat mabalin mo mat nga ipabigat. Si ka talaga Mari Aida. Apay nga ipabigat ko pa ilaang nung mabalin ko mag-aramidin itan. Patpatim mo da ita.
Ay, awan a talaga tinagdumaan yung iti dayjay a Jenny. Ako nakmanan. Pamati lang dagiti sa do tatatao diti bagbagam kumari. Agawid ka kay din. Nagado ka nga. Natatagwali sa mampay. Tasakan. Ay! Adaman ti saludsudek ka na kayo, nana. Ha, anya dayta. Apay, puno ka di, ti bagbaga da nga Aida. Adakis ka no ti agwalis iti rabi eh. Anya? Iso mga minti kanayon na nga ibaga. Saan lang nga siyak tinangibagaan na iti dayta, nana. Adu kami. Anya laki din dayjay nga Aida. Depende la tamot ah. Kanayon na nga ibaga at ipanagwalis ka no iti rabi eh. Kat malas. Takas la ka no, iwalwalis ti swerte. Karugit na kijay. Saan mga swerte nga eh. Patsam mo dayjay nga Aida. Iti da ito akinabakit kaon. Awan pa iti napuotak ang nagmalas iti biyag na. Gapo iti panagwalis na iti rabi eh. Anya laki din. Isumot lang kiti kunak. Ngamda dyan nga Aida. Ipaturay na ta muna. Ay, patpatsam dayjay. Awan pa iti nasayat ang maisuro na iti pada na aparswa. Salbag. May samot dayjay a nagalas a bakla. Iso siguro nga awan aasensuan na itibiyag. Tamay samot nga awan denggen na sao. Ne, tairamraman mo manan dayjay bakla. Apay manin aya. Binagaak adakas ti panagwalis iti rabi eh. Ngam, nakadkadlaw iti rupa na asaan amamati iti bagbagak. Anya? Kurang lakit katawaan na ti bagbagak. Yak amukin kay da. Naku na maday ito tibilin da di apong mo alakay. Dakis nagwalis iti rabi. Ngam dayjay nga apong mo. Nagswer-swerte aya iti biyag na. May sakamat! Yeah. Imbis apatyom ti bagbagak. Kas kalamangin insulto. Kasla kay lakulto. Saan ka ngayon insultuan, Aida? Agsalsalod sudak lang mo. Anya laki di dahi tuyang. Sardangan nakman dino. No saan mo akayat amadusag ka? Ah. Ay, panawan naklangan ditoy. Salbag kakit day. Kaslasan kayo mo't abak-baketan nana. Nay, alya ka din dayta nga ibagbagam Aida. Apay, saan nyo nga mo adakas ti panagwalis iti rabi ay? Ha? Apay, saan nga insuro tinaganak yo aya dayta? Agwalwalis kayo kay rabiin. Iwalwalis yo lang ti swerte no kasta. Dadaan sa mo ti ulo Aida. Anya? Bakbakitan ako, ngumawang pa tinapuot ka nagbalin amalas ti biyag na. Gapulang iti panagwalwalis na iti rabi eh. Anya laki din. Apay, saan nyo ang makita dagita bagbagiyaw? Nagpapadaan nyo kada bakla kunday jay a Jenny. Saan nyo nga mo ti maisuraw? Adya, sakpay at talaga ti sana pa isuraw. Ay puuna yan. Dita kay manlangan. Ala, agwalis kayo latang agwalis. Tapno ad dapay nga agmalas kayo iti biyagyaw. Ay, di kay amo ti maisuraw. Masaya ata nagawid kan. Narabyan ka manay. Apay aya, inuray nakpailaang. Di ka pailaim mo na naturog. Inuray ka talaga, tainyuray ko king katiwara, Yesiled. Anya? Unay kan, Aida. Nangan ka iti nagsasamit, Yesiled. Sakit saan mo at dinalusan. Nubigat ton. Anya ano bigat ton? Ay salbag ni. Alangan ang maturog kay jay. Ado tiwaraan nga ng timangga kas kadaan niya jay. Nagwaya ngamin dito kusina. Ngumno apay nga ijay kapay laang nga napanangan. Nagadu ka taparikot mon? Ibagbagak aya si katimang dalos katsyakmat. Alang aron, inkadalusanan. Hindi. Apay, may isa ka mat, asaan mo nga amo adakas ti panagwalis iti rabi eh. Isungarod ako nakainton bigatan. Anya? Kas iti kanayon ko nga ibaga. Dakas ti panagwalis iti rabi eh. Sungainton bigatan adalusak day jay. Maawatam.
Abi, magkagpukpukaw nga. Ada simra ka nagdakkel ako ton dito ilapayag ko. Anya? Marikirik na ka talaga. Nagdakkel ako ton. Basol mo mutlang dayta. Imbagak nga mingkin ka adalusam tinanganam. Ngam nagado nga ibagbagam. Dakes, tagwalis itirabi kung kunam. Anya lakit dinaya dino. Sinarik lang arudan ti kuton tilapayag ko nagadupay lang nga sasawamat. Kudlo mo't ibagbagaksan na ya. No dinalusam kumati nanganam dito'y silid. Awan kumati nakuton dito'y. Naturong kalatta dito'y nga oras saan mo pa at dinalusan ta ko na madakes nga rod. Anya nga ita. Sinirek lang arod ti kuton de talapayag mo. Ha! Awa na talaga ti sirsirbim nga asawa. Dinakpayam mo nga sakit. Salbag ka. Alamat na. Tulungan na kung dito'y lapayag ko. Makamuka di talapayag mo. Dahil tatiga na ba miti pamatim ama iparit agdalaw so nagwalis iti rabi. Di pala mapanaming ako itong talapayag mo. Nyalaki dyan. Nana, pang-aasim man tatulungan na. Nay, apay ay daan at parikot mo. Ipigpigsam ti ag sa una na. Diyakunay mangigtibag bagam. Apay natulong kan. Un nga rod, nana. Anda nga min simrek ako ton dito'y lapayag ko. Sapay nagdakkel ako ton. Anya? Hindi larabi, nana. Nagsakit na talaga ti lapayag ko. Sapay day dyan matadino. Awan bibiyang na kanya. Di nakpay matulungan mat. Taapay nga men. Anya trasaw no apay anakastrak ti kuton di talapayag mo. Kwa nga min, nana. Amo yung matan. Dakas ti agwalis iti rabi eh. Iso ako nak nga ipabigat kung ti panagdalos ko iti silid me. Naturog aklatay jay. Ngamni, simbrak matan ti kuton dito'y lapayag ko, nana. Ay da paw ay da. Day tanto mga men ti patpatsam. Pamatila day tanagiti tao asa daw. Anya? Day tanto mga men ti mulmula iti panunot mo. Anya nga ita. Gapo iti kinasadot mo. Agparikot ka lang araw. Anya laki din. Nakadamagan mo't iti day talakay. Di tama nakaluba. Anya laki din kat gunggo na. Nagkunang ngamen asaan na awalisan no nasken mo't andalusan. Amumitin na dyan ako malim. Mamati la unay adakis ta agwalis italabi. Tama iwalis ka no ti swerte. Anya nga ita, no kinutong tilapayag na. Isukot tinangipaikan ko na ati pagparikutan na. Tangalod kit. Kat, naikat nga tanti kuton itilapayag na. Saan pa ka no? Baka gay ayam pa lang di unig Isumit ako na nagiti kaluba. Adda di tabalay da nga agpalpalikot. Gapo itidakil ako ton nga day tilapayag na. Kung kuna damit. Anjala kit det. Sumungsungat ka pa ilang nga maagkat-katawa ka. Anyat gagaram dito'y balay, kumare. Nadamag ko nga men, asinerak ka no ti kuton na talapayag mo kumare. Iso ngay mayak. Anya? Anya kumati kakat-katawa iti dayta. Makakatawak aga po iti aramid mo, salbag ka. Ay, di nakpagpungpungtutan, Jenny. Awan ti nakakat-katawa iti araramidag ka. Anya nga awan. Ay, apo aya mare ayda. No saan kumaga po iti pamate, mapamati ti sadot, awan kumati pagparparikutam ita. Anya? Ipigpigsam ti agsaw, tadyak mangag. Di ko na gunggunam! Anya? No kasapulan nga agwalis ngamin iti rabi agwalis. Tapno saan ako tunan? Saan ko't aday ta pamatim ti pangpangrunam? Anya nga ita, problema lang ti impay na. Aging ka ita, adapay lang ti kuton di talapayag mo. Anya laki din. Kaya't mo asawan. Napan ka ibalay da, kumare.
Wan kumari, pinasungada ka, iti makapainsulto akatawa. Ay, kat na-insulto mo't lang, bes. Ay kadun bes. Amumot tanti panagat katawa kat makapainsulto, bes. Ay, gungguna na kit di Kinasadot na lang dayay. Iso asan na makawali si Tirabi. Ay putno dayta, bes. Basol na kadimot laeng, no pa nakastrok ti dakkel ako ton iti lapayag na. Pamati ti sadot at tao ti patpatsin na. No, ado ti warna, apay ka din na saan kang agwalis. Jakman na mo kan kwa na. Siguro. Itaan ako ton tilapayag na agnakam mo siguro, bes. Huwag nakam abes. Ngam no saan latta, ang mga nuinton sumaruno kat saan lang alapayag na ti kutunan. Ang mga nutisil lang ng tumutan. Anya? Katwan mat, no sarkan ti kuton jay mabagbagi na, jaklam mo na, yan niya laki di. Kumusta nga, kumari Aida? Si kamat gayam, kumari. Wen, ako nga. Di mo kunain na nakuton mo day tamatam. Iso asan na ko na may lasin, salbag. Si kakit di man. Ang ko, medyo ipigpig sambasit na panagsaw. Tama nga no di ka unay mangag. Saan pa'y ngamin anay katidakkel ako ton dito ilapayag ko. Naiina, ti kunak laang gungunam. Anya? Ti lang to mga min patpatyam. Surwam kay di nga agdalo si Jabalayo. Aldaw manwin rabi, parbangon malam. Anya dita. Ha? Ita, day talapayag mo ti kinuton. Alangan kay di mga orayan pa ilanga, day ta silang mo ti makuton. Ay, jalamon, pati kere, mapo. Jalam. Si kakit di mat kumari. Putno mo ti bagbagak, saan aya? No day ta silang mo ti makuton, ang mga nupanawan na kanila kay mo. Iso asan mo nga orayan na mapasamak day ta. Surwa mo ti agdalos. Saan ada kasi panagwalis iti rabi. Ti dakas ket ti kinasadot. Nya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.